أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Аллагьас хитӀаб гьабулеб буго иман лъурал гӀадамазде, абулеб буго: يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал, дуца Аллагьги цо вукӀин чӀезавулел, гьесул, Аллагьасул аварагзабаздаги, малаикзабаздаги, тӀухьдуздаги, къиямасеб къоялдаги, къадаралдаги божулел гӀадамал, اذكروا الله ذكرا كثيرا, нужеца рехсей Аллагь гӀемераб рехсеялъ. وسبحوه, нужеца гьев тӀадегӀанги гьаве ва цӀадги гьаве, بكرة وأصيلا, разалги къасиги. ТӀадегӀанав Аллагьас амру гьабулеб буго, Аллагь нужеца рехсейила гӀемераб рехсеялъин абун. Дица цебесеб дарсдаги бицун букӀана Аллагь рехсеялъул хиралъи. ТӀаде цо дагьабги бицина, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалда буго, Бичасул аварагас абулеб буго: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم. Дица нужее бицинищ нужер гӀамалазул бищун лъикӀаб, нужер БетӀергьанасда аскӀоб бищун цӀубараб, وأرفعها في درجاتكم, нужер бищун даражаби рорхизабулеб. وخير لكم من إعطاء الذهب والورق, нужее месед гӀарац садакъаде кьеялдасан лъикӀаб. وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم, нужее гьединго тушман, диналъул тушбабиго дандчӀван гъазаваталда, нужеца эл чӀван, эз нуж чӀван рагъун, гъазават гьабиялдасанцин хирияб, гьеб лъикӀаб. Бицинищ нужеда абулеб гӀалайгьиссалам аварагас. قالوا وما هو يا رسول الله؟ Щиб, я Бичасул аварагин, гьикъулеб дол асхӀабзабаз? قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго: ذكر الله عز وجل. Аллагь, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго, гьеб бугила Аллагь рехсей. Хъатица гӀарац месед бикьиялдасаги, хъатица цинги гъазаваталда рагъиялдасацин гӀалайгьиссалам аварагас хириялъун гьабулеб буго жив тӀадегӀанав Аллагь рехсей, гӀазза ва жалла. ХӀадис бицунила Тирмизиясги Ибн Мажагьицаги, гьаниб бицунеб буго ал-Имаму Ибн Касирица. Гьединго абулев Ибн Касирас, Ибн ГӀаббасис, разияллагьу гӀангьу, اذكروا الله ذكرا كثيرا абу гӀалайгьиссалам аварагасул вацал Ибн ГӀаббас, гьесдасан рехсолеб буго ГӀали ибн Аби ТӀалхӀат абулев сахӀабиясдасан, разияллагьу гӀангьу, عن ابن عباس, гьаб اذكروا الله ذكرا كثيرا, нужеца Аллагь гӀемер рехсейин абураб аяталда тӀасан Ибн ГӀаббасица абулеб буго, Ибн ГӀаббас вукӀана гӀалайгьиссалам аварагас, я БетӀергьан, я Аллагь, гьасда Къуръан бичӀчӀизабе, Къуръан лъазабе, Къуръаналъул тафсир лъалелъун гьабейин абун дугӀа гьабурав кӀудияв сахӀабияв, кӀудияв мутаржимул Къуръан, Къуръаналъул тафсир бищун кутакалда лъалев цояв вукӀана Ибн ГӀаббас, разияллагьу гӀангьу. Гьес абулеб буго цинги: إن الله لم يفرض على عباده فريضة إلا جعل لها حدا معلوما. لم يفرض فريضة. ТӀадегӀанав Аллагьас тӀад фарз течӀила умматалда, цониги как батаниги, хӀаж батаниги, фаризаялъун гьабураб гӀамал цониги гьабичӀила, гьелъие лъалевлъун бугеб къадар, гьадигӀанасеб алда гьадигӀан гьабе, гьаб алда гьадин гьабе, гьадин гьабейин абун щибалъе гӀурхъи бихьизабун гурони. Аллагь рехсей хутӀун. Аллагь тӀадегӀанав Аллагьас гьей Аллагь рехсеялъе гӀурхъи гьабичӀила. Гьединго тӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго Ибн ГӀаббасица, щибаб гӀамалалъе гӀузру бачун бугила щивав чиясе. Гьадин, фаризаяб гӀамалалъе гӀузру бугин тезе, гьаб пуланаб жо бугони тезе бегьула, пуланаб жо бугони тезе бегьула, гӀузру бачун бугила. Гьединго Аллагь рехсеялъе хутӀун. Абулеб Ибн ГӀаббас, разияллагьу гӀангьу. Гьелъинги Аллагьас: اذكروا الله ذكرا كثيرا, гӀемераб рехсейин абун бугила, гӀурхъи бицун гьечӀила, рехсечӀого тезе рухсаб бугеб бакӀ бицун гьечӀила. Гьединго цоги аяталда Аллагьас абун бугила: اذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. Нужеца Аллагь рехсей вахъун чӀун, гӀодов чӀун, гӀебедерегунги. ТӀаде жубалев Ибн ГӀаббас, гьелъ магӀна ккола: къаси рехсей, къад рехсей, ракъдада рехсей, сапаралда рехсей, ралъдалъ рехсей, сапаралда рехсей, рокъо рехсей. Мискинаб мехалъ рехсе, бечедаб мехалъ рехсе, унтараб мехалъ рехсе, сахаб мехалъ рехсе, балъго рехсе, тӀатун рехсе, ва гӀала кулли хӀалин, кидаго рехсе. Гьедин кӀвар бугеб жо буго, диналъул вацал, яцаги Аллагь рехсе. Радияллагьу гӀангьа, ГӀайшатица абулеб, гӀалайгьиссалам аварагасул хизаналъ, гӀалайгьиссалам аварагас бищун мехалъ, كان يذكر الله في كل أحيانه. Имам Муслимица бицун хӀадисалда абулеб, كان, гӀалайгьиссалам авараг вукӀунаанила, يذكر الله, жинца Аллагь рехсолев, في كل أحيانه, жиндир кидаго, киналго гӀужазулъ, ай кидаго Аллагь рехсолев вукӀунаанила, гӀалайгьиссалату вассалам авараг. Гьедин цинги, ТӀадегӀан Аллагьас гӀурхъи гьечӀого, цинги бакӀ заманалда хас гьабичӀого, мутӀлакъ ва гӀаммаб къагӀидалда амру гьабураб жо буго нилъеда Аллагь рехсе. Кидаго Аллагь рехсолев вукӀине рекъарав нилъ. Нилъеда лъала гьеб Аллагь кидаго Аллагь рехсолев вукӀине агьлу буго. Аллагь рехсел тӀадчӀарал гӀадамал руго хасал, суфизаби абула гьезда, тасаввуфалъул агьлуин абула гьезда. Гьез гьал аятаздасан босараб буго гьеб, радал-бакъан гьабулеб вирдги, цинги гьединго кидаго Аллагь ракӀалде кквейги. Хадуб Аллагьас абулеб буго: «هو الذي يصلي عليكم وملائكته». Гьедин нужеца Аллагь гӀемер рехсанани, гьелда нуж даимлъананин абулеб буго Аллагьас, «يصلي عليكم», жинца нужеде рахӀматал рещтӀине ругев. Жинца нужеде салават битӀизе вугев, «وملائكته», цо малаикзабазги, «ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما». ТӀадегӀанав Аллагьас жиндиего сифат гьабулего, «يصلي عليكم», нужеде жинца салават битӀулев. ТӀадегӀанав Аллагьас рахӀматал рещтӀунев вукӀине нужеде, гурхӀел цӀикӀкӀуни-цӀикӀкӀинабизе буго Аллагьас, нужеца Аллагь жо гӀемер рехсанани. «وملائكته», малаикзабазги рес битӀизе буго нужеде салават. Малаикзабаз кин битӀулеб? ДугӀа гьабулел рукӀине руго малаикзаби нахъаса къотӀичӀогун Аллагь гӀемер рехсолел гӀадамазе. «ليخرجكم», жинца нуж рахъинаризе, «من الظلمات», бецӀлъабаздасан, «إلى النور», нуралде. Куфруялъулги, фискъуялъулги, ширкалъулги, нифакъалъулги бецӀлъабаздасан, бецӀаб гӀумруялдасан, гӀазабалъул бецӀлъабаздасан, «إلى النور», тӀоритӀилалде, нуралде нуж рахъизаризе руго Аллагьас. Гвангъиялде, иманалъулги, ихсаналъулги, хобалъул гвангъиялдеги, къиямасеб къоялъул гвангъиялдеги, нуралде Аллагьас гурхӀелалде рахъизаризе руго Аллагьас нуж. «وكان بالمؤمنين رحيما». Живги вугев дов Аллагь муъминзабазда жив кутакалда гурхӀуллъун. Хадуб Аллагьас абулеб: «تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما». Аллагьас бицунеб буго къиямасеб къоялъ гьаб жинца матухъе Аллагь гӀемер рехсолел даимал, жиндие хӀинкъулел даимал гӀадамазе: «تحيتهم يوم يلقونه», Аллагьасда дандчӀвараб къоялъ эзие Аллагьас гьабулеб тахӀият букӀунила салам, Аллагьас гьезда салам абизе бугила. Цо магӀна буго Ибн Касирца кӀиго магӀна. Цо магӀна буго: «تحيتهم يوم يلقونه», дандчӀвараб къоялъ Аллагьас гьезда салам кьезе бугила Аллагьас гьезие. «سلام قولا من رب رحيم», ам цоги аяталдаги бугеб гӀадин. Жив гурхӀулев Аллагьас салам абураб рагӀи абизе бугила. Цоги магӀна абулеб Ибн Касирицалъул: «تحيتهم», гьезул цоцазда тахӀият букӀунила къиямасеб къоялъ салам, ам цоцазда саламал кьолел рукӀунила гьединал гӀалам гӀадамал. КӀиабилеб магӀна гьеб буго. Аллагьас салам кьола гьезиен абурабги магӀна буго гьеб аяталъ нечӀолеб. ТӀадегӀанав Аллагьас къиямасеб къоялъ умматал риххараб, хӀинкъараб, кутакалда алжанги жужахӀги цебе берда бихьулеб, кӀанцӀизе бакӀ киналниги чиясда тӀагӀараб къоялъ, ТӀадегӀанав Аллагьас саламин абизе бугила гьединал гӀадамазда. «وأعد لهم أجرا كريما», Аллагьас гьезие хӀадурун буго أجرا كريما, хирияб ажру. Алжан, нахъаса къотӀи гьечӀеб, лъугӀи гьечӀеб, ургъел гьечӀеб, захӀмалъи къварилъи гьечӀеб, херлъи унти жинди жаниб гьечӀеб. Дуниялалда кигӀан гӀатӀилъалда вучиясдаги унти бачӀна тӀаде, къварилъи бачӀна тӀаде, доб гӀатӀилъи тӀаса инадайин абун. Ургъел букӀуна кидаго, гьеб гьечӀеб, лъугӀиги гьечӀеб, херлъиги гьечӀеб, мискинлъи гьечӀеб. Алжан жинца хӀадурун бугин абураб ТӀадегӀанав Аллагьас гьедин хьвадарал гӀадамазе. Хадуб Аллагьас рехсолеб буго, хадусеб аяталда нилъер гӀалайгьиссалам аварагасда хитӀаб гьабун: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Я авараг, я МухӀаммад, дица мун витӀун вуго شاهدا, дица мун ракьалде витӀун вугин абулеб Аллагьас, гӀалайгьиссалам, аварагасде, شاهدا, нугӀ вуго мун. Мун вуго нугӀ дун цо вукӀиналъе. Мун вуго нугӀ хӀисаб-суал букӀиналъе. Мун вуго нугӀ мун авараг вукӀиналъе. Мун вуго кинабниги дие бокьаралъун буго жолда нугӀ вуго мун дуниялда тӀад. ومبشرا, рохел бицуневги вуго мун иман лъурал гӀадамазе алжаналъун. ТӀахӀи-тӀахӀал даражаялъун рохел бицуневлъиги витӀун вуго дица мун. ونذيرا, нахъе лъечӀел гӀадамазе хӀинкъи тӀоролъунги витӀун вуго мун. ГӀалайгьиссалам аварагасул рохел бицинги, гьесул хӀинкъи кьеги жакъа къоялъги даимаб буго, гьале нилъеда цеве Аллагьасул калам буго, эв МухӀаммадица, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ракьалда тараб. Нилъеда жеги жакъаги-жакъаги буго рохел бицунеб, жакъа-жакъаги буго гьалъ хӀинкъиги кьолеб. Цебеса ар аяталда цебе бицана Аллагь рехсарал чагӀазе гӀалайгьиссалам аварагас бицарал рохелал. Жинцо Аллагьас Къуръаналда жинцо Аллагьас гьесие гьабун рохел, жинца أجر كريم хӀазурун бугин абун, гьеле гьедин рохел жинца бицунеб. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وداعيا إلى الله, Аллагьасухъе халкъ ахӀулелъун, Аллагьасул махлукъ Аллагьасде ахӀулелъун гьавун вуго дица мун, بإذنه, жиндир изнулалъун, Аллагьасул изнулалъун. ГӀалайгьиссалам аварагасул ахӀиги гьединго ракьалда жеги-жеги унеб буго цевехун. Нахъаса къотӀун гьечӀо гьев, гьеб ахӀи, жив, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ракьалдаса ананиги гьесул ахӀи чӀун гьечӀо, абадияб ахӀи буго гьеб къиямасеб къо чӀанчӀизе гьечӀеб. Аллагьасухъе гӀадамал ахӀулев вуго жеги гӀалайгьиссалам авараг жиндир, цинги Къуръаналъунги, жиндир хӀадисалъунги, жиндир умматалъул гӀалимзабазул кӀалалъунги. وسراجا منيرا, нур барав чирахълъун, жинца гвангъизабулеб чирахълъун гьавуна дица мун. Кинабниги бакӀалда нур базабулеб, рокъоб жаниб чирахъ бакараб мехалъ рукъ гвангъулеб киниги, дуниялалдаго, гӀаламалдаго жинца нур барав, киса-кибего жиндир амру тӀибитӀарав, жиндир хӀакъикъияб нух, динул ислам, дину, цинги хӀанифия, цинги ал-хӀаниф, батӀула тӀекъаб жоялдасан жиб гьетӀараб битӀаралъун бугеб дин, киназего тӀибитӀарав, киназего нур балев, киниги гӀалам жинца гвангъизабурав. Хадуб абулеб Аллагьас: «وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا». «وبشر المؤمنين», дуца рохел бице, МухӀаммад. المؤمنين, муъминзабазда, щибин абун, «بأن لهم من الله فضلا كبيرا», гьезие буго Аллагьасул рахъалъан кӀудияб цӀоб, кӀудияб рахӀмат. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалда буго, алжаналда жаниб бугила, Аллагьасде иман лъун хьвадарал гӀадамазе алжаналда жаниб бугила, «ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر ببال أحد». Киданиги лъилниги бералда жиб бихьичӀеб, киданиги лъилниги гӀиналда жиб рагӀичӀеб, лъиданиги бетӀералда жаниб жиб бачӀичӀеб, ботӀрода гӀакълалда жиб хъатӀичӀеб, гьадинаб батилин абун гӀакълу хадуб гъолареб нигӀматал ругила алжаналда жаниб. Гьедин абулеб Аллагьас: «وبشر المؤمنين», дуца муъминзабазда рохел бице, МухӀаммад. «بأن لهم من الله فضلا كبيرا». Изие буго Аллагьасдасан кӀудияб цӀоб. КӀудияб хиралъи буго, кӀудияб рахӀмат буго гьезие. Хадуб Аллагьас абулеб буго: «ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا». «ولا تطع الكافرين والمنافقين». Мун мутӀигӀлъуге, МухӀаммад, الكافرين, кафурзабазе, والمنافقين, мунафикъзабазеги мун мутӀигӀлъуге. «ودع أذاهم», дуца эз гьабураб заралги хӀехье. «وتوكل على الله», Аллагьасда таваккалги тӀаме. «وكفى بالله وكيلا», Аллагь гӀела дуе вакиллъун. Дур кинабниги жоялъе жаваб кьолев, дур вакиллъун Аллагь гӀела дуе. ГӀалайгьиссалам аварагасда цинги мутӀигӀлъуге мун кафурзабазейин амру гьабулеб буго, ай мутӀигӀлъиялдасан нагью гьабулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Нилъееги гьеб ккеларищха? «ولا تطع الكافرين», кафурзабазе мун мутӀигӀлъуге. Кутакалда кӀвар кьезе ккараб бакӀ буго, диналъул вацал, яцал, мун кафурзабазе мутӀигӀлъуге абураб рагӀилъун буго рагӀи. Кафурзабазе мутӀигӀлъиялъул хӀакъалъулъ Къуръаналда цоги абун буго, بسم الله الرحمن الرحيم: «ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Дудаса ягьудиял, жугьутӀазул дин гьабулел гӀадамал, ولا النصارى, христиан, гӀурус дин гьабулел гӀадамалги разилъизе гьечӀо, МухӀаммад, حتى تتبع ملتهم, нуж эзул диналда, мун эзул диналда нахъвилълъинегӀан. Ай, гьеб ккола нилъедаги гӀаммаб гьабулеб хитӀаб. Нилъедаса гъол рази рукӀине гьечӀо. Къосарал диназул гӀадамал бусурбабаздаса нахъаса ричӀине гьечӀо. Гьез кӀвараб жо хӀалтӀизабизе буго жудор диналде, жидеда релълъарал чороклъаби, чороклъаб жо диналда гъорлъе жубазарурал, дин хисизарурал гӀадамал руго гьел. Гьел диналда жудода релълъинаричӀого гьел гӀодор риччазе гьечӀо. Гьелъ абулеб Аллагьас: «ولا تطع الكافرين», кафурзабазе мун мутӀигӀлъуге. Гьезие мутӀигӀлъиялъ магӀна щиб? Гьезул гӀадатал, гьезул гӀамал дуца росуге, гьезда релълъун мун вукӀунге. Жакъа нилъего капурзабазегун аскӀор цун гӀумру гьабулего гӀадамал, нилъее кутакалда кӀвар бугеб жо ккола гьаб. Куфруялъул гӀаламат, кафурзабазул пишаби, гьезда хасал гьезул гӀадатал, гьезул ретӀа-къай гьезда хасал. Гьез гьабулел жодор диналъул пишаби. Нилъеца аскӀоб къазе тезе бегьуларо, диналъул вацалги яцалги. Нилъ рукӀине бегьуларо кафур диналда ругел, цогиял диналда ругел чагӀазда релълъун хьвадизе. Динго гьечӀел чагӀазда релълъун хьвадизе бегьуларо, хьвадани нилъ гьезие мутӀигӀлъарал гӀадамал ккола, гьезда нахърилълъарал гӀадамал ккола. Нилъ рукӀине ккола гъол исламалде ахӀулел, гъозул куфралде ахӀиялъе нилъ мутӀигӀлъизе бегьуларо. Гьабулеб ригьин-цӀаялъулъги, гьединго кварнатӀариялъулъги, ретӀа-къаялъулъги, бихьиназулги руччабазулги нилъ кафурзабазда релълъун рукӀине бегьуларо. Гьезда хасаб къагӀидалда, гьав чи бусурманчидай, кафурчидайин абун ватӀа вахъине лъалареб хӀалда чӀужугӀадан йикӀине бегьуларо. Гьединго кафурчидай, бусурманчи, гьаб жо бусурбабазул бертиндай, кафурзабазул бертиндайин кколеб хӀалда бертин нилъер букӀине бегьуларо. Бусурбабазулдай, кафурзабазулдайин абун гьабулеб ригьин-цӀай яс аб батаниги, гьеб релълъун букӀине бегьуларо. Гьедин Аллагьас: «ولا تطع الكافرين», кафурзабазе мун мутӀигӀлъуге. Руго гьединго праздникал кафурзабазда хасал. Гъоз жидер диналдасан росарал. Гъозие кӀудияб къимат бугеб праздникал, нилъее гъол праздникаллъун рукӀине бегьуларо. Щай нилъер диналда гьечӀо. Нилъеда гӀалайгьиссалам аварагас абураб гьечӀо гьеб къо кӀодо гьабен, гьеб заман кӀодо гьабен абун, гьез гьабулеб праздникалги нилъее данде кколаро гьезул диналда хасал. «ودع أذاهم», эзул заралги дуца баче, гьеб гьезие мун мутӀигӀлъичӀеб заманаялъ, гьезие нахъвилълъичӀеб заманаялъ мун, МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин нилъги хъана, нилъедаги хитӀаб буго гьеб. Жал жидеда бусурбаби чӀезе лъугьараб заманаялъ, эз зарал гьабула, эз хиянат гьабула, эз макру гьабула, эз гӀемераб къварилъи бихьизабула. Гьеб дуца зигуте, гьеб хӀехье баче дуца Аллагьасе гӀоло. «وتوكل على الله», дуца Аллагьасе таваккал тӀаме. Кинаниги Аллагьасе рехун те. «وكفى بالله وكيلا». Аллагь гӀела вакиллъун, Аллагь гӀела нилъер мугъ чӀвалеб бакӀлъун, нилъер кинабниги жо нилъее гӀоло тӀубазабулевлъун чи ТӀадегӀан Аллагь гӀелин абулев Аллагьас жинда рехун терин жоцедал. Гьединан амру гьабулев ТӀадегӀанав Аллагьас, Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагь гӀемер рехсезе, Аллагь гӀемер рехсолел гӀадамал рокьизе, Аллагь гьез гӀемер рехсолев вукӀиналъе гӀоло рокьизе, цогидаб гьеб гӀиллаби, дунявияб гӀиллаби гьечӀогун. ГӀалайгьиссалам аварагасул амрубазда нахърилълъине, нагьиябаздасан рикӀкӀалъизе, куфру куфруялда тезе, ислам исламалда тезе, исламалда нахърилълъине, куфруялдаса рикӀкӀалъизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.